Shalom, horas madihita saluhutna. Di hamu kadamang do dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami, toktong mahamu di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso taparade, hata ni Tuhata nagabe jamita, di minggu perjulu dung Trinitatis, tanggal 10 Juni 2020, jumulu mahita martangyang. Dami ni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hata ni Tuhata nagabe jamita di minggu perjulu dung Trinitatis 10 Juni 2020 ima nadienet sian Evangelium Matius bidusia ayat 10 rodi ayat 26. Dohot topik minggu hapor siau mido na paluahoko imanmu telah menyelamatkan engkau. Ujaha madihita songonoma didok hatani Tuhata. Uju di hata hodope hata odeng tunasida nungaro sadahalak nasangap marsobat tu ibana. Huhut madidok ipe mate buruku alai roma ho mangape ho tangammu tu ibana. Asa sumuang mangulu. Jadi hehema Jesus rap doho sisianna lahu mangihut to nibana. Dungi tongom maadong sada buru-buru na tamanangon bulanon liling ni 12 tahun. Narosian pudina majama rabuni ulosna. Ainin narohana di bagasan nanggopala ulosna hujama mangulu maaw. Dungi humusor ma Jesus dibereng maibana laus nin nama pos maroham alinang hapor siau mido na panguluhoko. Dungi hipasma buru-burui olak ni nasangob basi. Asadung saha Jesus ro di bagasan ni nasangapi di idama akapangodasi dohok natorop oruk. Jadi didok ma lau mahamu. Aidada namate si beteton namudum do. Jadi di parekeli nasida do ibana. Asadung di palaho na toropi bongok maibana. Ditakut matanganna jadi mulak manguluma danahi. Dungi sarma baritai tu nasaluati. Ima hatani tu hatta. Hapor siau mido na paluahon ho molo ditrupuki sasitongna di ayat 22 didok hapor siau mido na panguluhoko. Ima didok Jesus tu sada buru-buru na marsahit pendarahan na umpola 12 tahun lilingna. Tamanangon bulanon didok molo di hatabataki. Tutu akainata manangaka buru-buru ma na tumakas mangatusi sahitonate. Ada ngadong ra bawa na marsahi songoni ate hola buru-buru do na mangae sahi si songoni. Jala molo tu ngarupe bawa na marsahi si songoni hulala nga lain daripada yang lain ate. Alai 12 tahun itu bukan waktu yang singkat. Tiki nama celiling dui. Isarani persikola kamang doho tamuinang nung atama BSMA onom tahun SD 7 tahun SMP jala 7 tahun SMA. Tabayako jurupani itu bukan waktu yang singkat tapi sangat lama. Tutu suku-suku natubu di hitan waeng ima ahado mabahid buru-burui gabe benget manaon parsahiton nai jala tetap memiliki semangat untuk hidup. Pola 12 tahun marsahid. Apa rahasianya? Apa kiatnya? Totuna perjulo akamang dohot tamuinang nataida di si ima semangat. Spirit. Semangat iru na panguluhon ibana. Atik penaung songoni liling na marsahid buru-burui alay dang moru semangat na untuk hidup. Dak pitor madele ibana. Dak pitor putus asa ibana. Lapatan na nang pemarsahit tamatang na dang gabidoho todina marsahit. Dang gabidoho rohana marsahit. Dang gabidoho pikiran na marsahit.
Odo rahasia hidup ni buru-buruon, asabui ibana bertahan hidup. Atik pe di bagasan parsahito ni. Marsahit badanna, aledang dohot todina marsahit. Dang dohot pikiran, dang dohot rohana marsahit. Ang gojol ma, PPO do, pilek-pilek otik do, sahit ni badanna. Alay nga dohot pikiran na rohana, dohot sudi hati-hatina marsahit. Datorop do siyan hitaon, soalan ni posa ni sahit na niyan, alay orong-orong na soina ma. Sudi sa huta maboto na marsahit iban. Holan na maramangui, holan na marinungui, dohot opuna na di kuburan ape, nga maus dijui. Nga holan hata mate haruar siapa manganna, mate na mau, nganin na rupan ni. Jadi tohodo na nidok ni akan napistari. Kadang-kadang dang apala posa ni sahiti na mabahen hatok mate. Dangi na mabahen luasaw. Alay semangat na do naung lumpuh. Semangat na do na so adong be. Ay adong do naung martaw-taw marsahit. Alay ala tetap semangat gabi gajang do umurna. Dus may sungod buru-buru na ditulpuk jamitaon. Tutu ala ni semangat ni ibana na manguluido asabui ibana martahan songoni ausoi ngaolora jumulo ibana dang pajupang be doho Jesus. Napadua ho nakamang doho tamuinang na mabahi buru-burui gabe benget manaon parsahiton nai jala tetap memiliki semangat untuk hidup ima ala adong di ibana harapan, pengharapan. Adong di ibana pakirimon na mangulu. Pakirimon ido prasyarat di hita na manguluon. Somanga petaho sadari, tak pola pitormate hita. Sominu petaho sato nga ari, tak pola pitormate hita. Taida akan napuasay, mangulu do atik pedang mangan sadari manipat. Jala Tuhan Yesus marpuasa do, 40 hari 40 borngin. Dang mangan, dang minum, mangulu do. Alay sutung ta coba-coba kehilangan harapan. Harapan itu mabahik kita mangulu. Kehilangan harapan berarti kehilangan hidup. Hamuak kadongan, mengapa seorang pelaut yang kapalnya karam bisa berpegang erat pada sepotong papan selama beberapa hari di samudra? Tentu karena dia berpengharapan. Mengapa seorang mahasiswa mati-matian belajar siang dan malam? Tentu karena dia berpengharapan. Mengapa seorang pasien rela membayar biaya operasi yang begitu mahal? Tentu karena dia berpengharapan. Pakirimonido na paasiko kita sian natino pana asingi. Pengharapan itulah yang membedakan manusia dari hewan. Hanya manusialah yang memiliki pengharapan. Karena itu hanya manusialah yang pernah kehilangan pengharapan. Hewan tidak punya harapan. Sebab itu hewan tidak pernah kehilangan harapan. Adok kia taboto hewan bunuh diri. Adok kia herek minum baygon ala ditolak cintana. Adok kia dibere kamu horbo lau turel kereta api. Lau manikot ala suadong kerejuna. Adong diberi kamu habing manikot ala madisu, masa depan suram. Mulu adok tabereng diaka gabar-gabari budak marisap jala marsakibana, holat di kabar duete jala idita dui sudi. Adok kia di dehamu pinahan mengeluh tudongan Nabi dua ala suadok si panganon. Hebat mei. Holat jol mado na berpengharapan. Idu na taida di bagasa turpukon. Adok pakirimon diburu-burui. Alanima ibana gabibui bertahan hidup. Jadi holat jol mado na memiliki pengharapan. Karena itu hanya manusialah yang pernah kehilangan harapan. Idu na di parna punahon buru-buruon nuaing. Asabui ibana 12 tahun bertahan dalam sakit sopola ibana rupani songonaka nataro nakiningani.
Totuna patuluho namang dohot tamu kaina nami nama bahi buru-buru gabe benget manaon parsahiton nai jala tetap memiliki semangat untuk hidup ima ala adong haporsiaon na ia memiliki iman jala idu nani ida ni Yesus ya buru-buri adong di ibana haporsiaon na mangulu idu asagabe di Yesus di ibana pos maroha malinang haporsiaw mido na panguluhoko. Asa mangulu jala malua buru-buru isian parsahiton nai ima alani haporsiaw na. Dangalani ubat, dangalani si panganon manang si inumon. Molo ido na pamalupon. Ay suarong dilihot Jesus ubat manang si panganon manang si inumon tibana. Tanga dong. Haporsiaw na ido na panguluhon manang napaluahon ibana. Akamang dohot tamuinang siya dia mataboto na porsia buru-buri. Ima siyan paduhan na inamadok nanggo pala ulos na hujama mangulu maaw. O mahaporsiaw ni buru-buri. Jubay Yesus saja dia jama, dia sangat yakin bahwa dia akan sembuh. Hamuak kadongan, boydo tapangan si panganon, boydo tapangan ubat, boydo tainum ubat, alay taingo ma media sabing dui. Media sabing dui. Lapatan na perhitian dui anggo na pamalupon ima semangat pengharapan dohot haporsiaw nido SPH. Semangat pengharapan dohot haporsiaw. Atong molosongoni dak pola mangan lang ubat, dak pola minum ubat, suku mahola porsia. Dak songoni maksudna dan gabi somangan dan gabi somangan lang ubat kita dan gabi minum ubat ate alay taingo ma sa jago-jago ni ubat molo so porsia do hita disi dang marno sani sa jago-jago ni ubat jala sa tabu-tabu ni si panganon molo so semangat behita dang adong daini sa jago-jago ni ubat jala sa tabu-tabu ni si panganon molo so adong be pakirimon dang adong bilabani hamuak kadongan laos na tulu halido tong na di parnapunahon si Jairus na sangapi atik pe diturpuk taon danga pala didok guarnay rupani atik pe naung mate burunay alay porsia do ibana mangulu do ibahenon ni Tuhan Yesus ipe mate burukku alay Roma ho mga pehot tangamu ibana asa sumuang mangulu ima didok ibana ima haporsiaw ni bana. Jadi sarupa do isong buru-buru nakining ani asal hujama Rabbuni ulos nai bana, ulos nai hujama mangulu maaw. Jadi sama saja Jairus dengan perempuan yang sudah sakit 12 tahun itu. Omma beda ni halak na memiliki semangat, na memiliki pakirimon, dohot na memiliki haporsiaw. Atik pemate anggo di parnidaan ni halak alay anggo di parnidaan na mangulu dui. Sianom mabui taatu siya kamang dohot tamuinang pabuah haporsiaw ni nabui dui menembus aka naso tuk ni ida ni si malolongon. Jadi bui menembus akan nasubui ni ida ni si malolong. Iman itu menembus hal-hal yang tidak bisa dilihat oleh mata kita ini. Yang dapat dilihat oleh mata kita ini hanyalah kematian, kemalangan, penderitaan, kesusahan, dan lain-lain. Mungkin holanido, akahal ido nabu di ida. Tetapi mata iman kita dapat melihat kehidupan di balik kematian itu sendiri. Nataida marhitisi malolongon, air mata duate. Tetapi mata iman kita melihat di balik air mata itu ada mata air. Ido nani ida ni si Jairus. Anggo jol mana toropi hamatia du di ida nasida. Jol mana mate du di ida nasida. Ala yang go si Jairus na mangulu do di ida. Dang mate borunai alay na mudum dui. Jadi molo mekkel penatoropi ditiki di do Jesus tu nasida na mudum do si beteti.
ala asing parnidan nasida, jala asing nani ida nasida. Hamuak kadongan, hapor Xiaomi do pangulu hoko, ido di Jesus tu buru-buru na marsahi 12 tahun ni. Laos hata ido di Jesus tu si Jairus na sangapi, atik pe dangapala secara langsung di doksongoni rupan itu iban. Jala taingok ma, laos hata ido nang dohonon ni Jesus tu hita sude di bagasa partikionon. Hapor Xiaomi do pangulu hoko, hapor Xiaomi do palua hoko. Amin. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na kubigi hami. Pasu-pasu mai jala paurato di bagasan rohanami bi. Asa di parbuihok katami, parbuina dinggan, parbuina tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami Tuho. Amin.